Esta es la Baltoare, una lavadora natural y ecológica. ¿Qué te parece? ¿Te imaginas lavar tu ropa sin electricidad? En Rumania hay una forma ancestral de hacerlo. La fuerza del agua hace girar la ropa y la limpia sin necesidad de detergentes fuertes. Para el lavado, se utiliza jabón natural hecho a base de hierbas. ¿Adivinas qué tipo de ropa lavan aquí? Desde sábanas hasta ropa de trabajo. Seguramente, te preguntarás, ¿por qué siguen usándola? La tradición, el cuidado del medio ambiente y la durabilidad son las razones principales para seguir usando la Baltoare. Si quieres ver una Baltoare en acción, te recomiendo visitar Maramureș, en Rumania. Es una experiencia única. Comenta si te atreverías a lavar tu ropa en una Baltoare. Suscríbete y dale like para más videos como este.